Eka ma-Presbyterian, Nkhowankhowa, eka sonto leyi ya ti-19 ta April 2020, ya mi rhamba leswaku hi yingisa kun'we rito ra Xikwembu eka Testamente leya khale ebukwini ya Tinhlayo, Numbers chapter 21. Hi hlaya kusukela eka verse 4 ku fika eka 9, Numbers 21, 4 to 9. Loko Vaisrayele va suka entshaveni ya Hori va kongoma tlhelo ra lwandle ro tshwuka, leswaku va ta ka va nga hundzi hi le tikweni ra Edomu. Loko va ri endleleni, va sungula ku hela timbilu, kutani va vulavula va sandza Hosi Xikwembu na Muxe, va ku: Xana mi hi humesele yini etikweni ra Egipta leswaku hi ta fela laha mananga, laha ku nga hava swakudya, hambi ma ri mati manene xana? Hi karhele hi swakudyanyana leswo nyenyetsa. Kutani Hosi Xikwembu xi rhumela Vaisrayele tinyoka ta vuxungu ti va lumetela, lavo tala va vona va fa. Hi loko Vaisrayele va tsutsumela eka Muxe, va fika va ku eka yena: Hi dyohile, hikuva hi sandzile Hosi Xikwembu, hi tlhela hi sandza na wena. Sweswi hi kombela leswaku u hi khongelela eka Hosi Xikwembu leswaku xi hi susela tinyoka leti. Kutani Muxe a va khongelela. Kutani Hosi Xikwembu xi ku ka Muxe: Vumba xifaniso xa nyoka leyi nga ni vuxungu, u xi hayeka emhandzini. Un'wana ni un'wana loyi a nga ta lumiwa hi nyoka, kutani a languta leyi u yi vumbeke, u ta hanya. Muxe a vumba nyoka hi koporo, kutani a yi hayeka emhandzini. Loko munhu un'wana ni un'wana a lumiwile hi nyoka, a languta leyi ya koporo, kutani a hanya. Leri i rito ra Xikwembu. Vamakwerhu, buku leyi ya Tinhlayo, the book of Numbers, yi vulavula ngopfu hi matimu ya Vaisrayele exikarhi ka Egipta na Kanana. Hi marito man'wana yi vulavula ngopfu hi loko va ri ka transition, loko va ha ri ku fambeni, va sukile Egipta kambe va nga se fika eKanana. That is why vatsari van'wana va ri buku leyi hi nga yi vula leswaku i the wilderness, leswaku i buku ya le mananga leyi vulavulaka hi vanhu lava va nga emananga. Emananga ha swi tiva leswaku ku na ti-challenges, a ku na mati, a ku na swakudya, a ku na mihandzu, bya nonoha vutomi bya le mananga. Kambe Xikwembu xi fambisile Vaisrayele hi le mananga leswaku na matimba ya xona ya ta kota ku va ya vonakala. Xikwembu xa provider na laha hi hleketaka ku misava ya kona a yi produce nchumu. Loko va ri karhi va famba, va sungula ku va Vaisrayele va rivala leswaku Xikwembu lexi hi xona xi nga va humesa eEgipta, laha a va bohiwile swinene hi hosi ya tihanyi, kambe Xikwembu xi swi kota ku va xi va humesa. Va rivala mhaka yaleyo. Xa vumbirhi, va rivala ku Xikwembu lexi hi xona xi nga va perisa a Lwandle ro Tshwuka, xi nga endla leswaku ri mati ya hambana ku oma, va rivala matimba walawo. Kutani loko se va ri emananga, ku nga ri na mati, ku nga ri na swakudya, va sungula ku va va n'unun'uta, va vulavula, va sandza hosi Xikwembu, va sandza ni Muxe, va nyenyemuka hambi ku ri mana leyi a va nyikiwa yona, va yi vula swakudyanyana swa ku nyenyetsa. Hi laha hi tweke ha kona, Xikwembu xi khunguvanyeka hikuva xi vona va andamayina matimba ya xona, va nga koti ku ma twisisa. Xi rhumela tinyoka ti va lumetela. Kutani va tikamba, va swi vona leswaku va fanele ku va va repenta, va fanele ku va va hundzuka. Va tsutsumela ka Muxe ku: "Muxe, hi dyohele Xikwembu na wena, hi ku sandzile leswi nga na Xikwembu. Hi kombela leswaku u ya kombela ka Xikwembu leswaku ri xi hi rivalela." Muxe a endla tano. Xikwembu xi n'wi lerisa, xi ku: "Endla, vumba koporo leyi nga ni vuxungu, leyi u nga ta yi hayeka emhandzini. Un'wana na un'wana la nga ta lumiwa a languta eka yona u ta hanya." You see, a hi un'wana na un'wana la nga ta lumiwa a nga ta hanya. Loyi a nga ta lumiwa ivi a tlhela a languta eka yona, hi kona a nga ta hanya. Hi mati man'wanyani, this is faith leyi nga ku laviweni ka Vaisrayele, ku loko va yi languta nyoka liya ya koporo liya va yi nga hayikiwa erimhandzini, va nga voni nyoka njhenjhe, va nga voni xifaniso njhenjhe, a va xi languti hi ku pfumela ku leswi Xikwembu xi nga vula swona, ku loko hi yi languta hi ta hanya, swi ta va swi ri tano. Ende kunene, hi laha hi twaka kona, lava nga yi languta va ve va kuma ku hanya, ve va kuma ku tshunguleka. Vamakwerhu, a hi tiveni leswaku namuntlha nyoka ya hina leyi hayekiweke erimhandzeni i Yesu Kriste, N'wana wa Munhu, loyi a hayekiweke emhandzeni ya xihambano. Hi yena loyi loko swilo swi karhata, hi ri na ti-turmoils, hi ri na ti-challenges, hi yena loyi hi fanele ku va hi tlakusa mahlo hi languta eka yena. Ku pfuniwa ka hina ku nge humi kun'wana, ku ta huma ntsena exihambanweni lexi yimeke a Golgota. Lava xi langutaka hi ku pfumela, swilo swa vona swi famba kahle, va nyikiwa courage ya ku va va ya emahlweni na vutomi. Swi nga va swi nga fambi kahle endyangwini, swi nga va swi nga fambi kahle atikweni. Ha swi vona sweswi hi hlangana na challenge ya mavabyi laya nga kona, laya nga ku hangalakeni etikweni ra hina, hambi ku ri emisaveni hinkwayo. I nkarhi wa ku va hi va united in prayer, hi va united in faith. I nkarhi wa ku va hi tlakusa mahlo ya hina hi languta exihambanweni xa Yesu Kreste. Hi yena nyoka ya koporo ya hina, hi laha ku pfuniwa ka hina ku nga ta huma kona. A hi nga ha swi koti ngopfu sweswi ku va hi nga languta tiko rin'wana ri va ku va ri hi pfuna, hikuva tiko rin'wana na rin'wana ri na yona problem leyi, yi hangalakile na misava hinkwayo. So we only have one direction, we only have one direction laha hi fanele ku va hi languta kona hinkwerhu. A hi pfumeleni leswaku Xikwembu i Xikwembu, Xikwembu hi yona hosi. A hi pfumeleni leswaku a hi fanelanga ku va hi nga languta matlhelo wahi kumbe wahi. I tlhelo rin'we ntsena leri hi fanele ku va hi languta eka rona leswaku hi ta kota ku pona. Yesu Kreste, N'wana wa Munhu, u hayekiwile exihambanweni to give us hope, to give us hope ya leswaku hambi swi nonohwa ku fika kwihi, loko ho tlakusa mahlo ya hina hinkwerhu hi languta exihambanweni, that's where our help is going to come from, that's where our salvation is going to come from. I nkateko lowukulukumba eka munhu wihi na wihi loyi a tibyelaka a nge: "Mina, hambi swo yini swi ku yini, a ni nga languti kun'wani, ni languta ntsena exihambanweni, entshaveni ya Golgota, hlovo ya vutomi." Amen. A hi khongeleni. Tatana ni N'wana ni Moya lowu Kwetsima. Emisaveni leyi nga ni mintlhontlho ni ku xaniseka ko hambanahambana, hi ta languta kwihi ke laha hi nga ta kota ku va hi pfuneka? Rito ra wena namuntlha ra hi komba leswaku hi fanele ku va hi languta nyoka ya koporo leyi hayekiweke emhandzini. Nyoka ya kona i Hosi ya hina Yesu Kreste exihambanweni eGolgotha. Hi pfune ku languta eka yena, hikuva our salvation shall come from Golgotha. Amen.